الله ال outfit du soir bonsoir. دوك نوريها لكم. درت شعراتي بال boucleur parce que شفتهم كيفاش كانوا، درتهم بال boucleur تاع Enzo. d'ailleurs هاد الايام ندير لكم tuto كيفاش ديروا شعركم. ودرت make-up simple، voilà. bien sûr les lèvres تاعي jamais يتبدلوا، j'ai une seule couleur les jours. قد ما خرجت في les couleurs toujours نطيح في هاد la couleur. j'espère que نتوما tout se passe bien de votre côté، j'espère que راكم رايحين ندوزو ان شاء الله un très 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 bon week-end. انا avant de sortir حبيت نجي ونحكي معكم شوية par rapport الاحلام اللي حكينا عليهم la dernière fois، parce que j'ai reçu énormément de messages. كاين بزاف، نصكم الكبير حكاو لي حكاياتهم et j'ai eu marre parce que la dernière fois قلت لكم زعما est-ce que احلامنا عندها علاقة ب les parents تاعنا ولا هكا احلامنا تجينا وحدها. et 80% من les réponses اللي لحقوني c'est oui، احلامنا généralement تجي من la situation اللي كنا عايشينها وتجينا من les parents تاعنا. قالوا لي oui parce que ماما كانت مريضه donc du coup حبيت نخرج médecin باش نداويها. كاين اللي قالوا لي oui les parents تاعنا كانوا في divorce donc حبينا نخرجوا juge باش ما نخلوهمش يديفورساو. c'était vraiment c'est très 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 touchant.